Di rreḥba tamezwarut n zzit n Leqbayel i d-ittwaheggan gar 12 d 15 maggu zdat n uxxam aqdim n tɣiwant n Tizi Uzzu, i tlemmast n temdint, mebla ccek d Mass Uld Musa Ḥmimi akk d umeddakel-is Fares Ɛellam i d-yerzan di Bni Mɛuc di tama n Bgayet, i d-yerran s waṭas lwelha n wid d-iẓuren la foire-agi. Rran-d lwelha s waṭas n sselɛa u yemxalafen i d-wwin, akken d-rran lwelha s wawal i d-ttawin d yimzuyar, u diɣenni rran-d lwelha s uɛaruḍ n kra n wayen d-wwin. Iban-d akken i ɣ-t-id-yenna Mass Fares Ɛellam, tazart neɣ iniɣman yuɣal-asen-id wazal iseggasen-agi ineggura, ladɣa di tama n Bni Mɛuc di lwilaya n Bgayet. Tayi d tazart n Bni Mɛuc, meɛrufet au niveau national, ncallah ad tuɣal international, parce que aseggas-ayi atan labellisé-tt, ncallah, ana dans démarche, enfin, usan-d waḥed ufan aṭruf iṛumyen-nni, d lḥaǧa i yessefraḥen mliḥ, mliḥ la région n Bni Mɛuc, la wilaya n Bgayet, akked Lezzayer, bien sûr, tamurt-nneɣ daɣen. Akken yal aseggas nxeddem-as tameɣra, tameɣra n tazart, tettaṭṭaf, ça dépend, 6 yyam, 7 yyam, am useggas-a i teqqim 15 jours i teqqim. S la fête n tazart-ayi i tuɣal tettwassen mliḥ, mliḥ. Bni Mɛuc tettwassen, bien sûr, daɣen la bonne qualité. C'est un produit yellan, c'est le meilleur produit au niveau, mačči Lezzayer kan, deg l'Afrique complet, d tazart n Bni Mɛuc i d lɛali. Tazart tura teqqel tesɛa lqima. Zik ttasen-d waɛraben-nni kan, ttbeddilen-tt lbaṭaṭa, ttbeddilen-tt afellaḥ meskin, di leɛtab almi ifelleq. Asmi ad d-yawi lproduit-ines ulac wara t-yaɣen. Donc ttbeddilen, ttasen-d waɛraben-nni, ttbeddilen-tt s lbaṭaṭa, s ifelfel, s kullec. Par contre tura, lḥemdullah, attan tazart tettnuz s 80000. Iwacu? Ɛelmen lɛibad d acu i tesɛa d lfayda, d ṣṣeḥḥa n bnadem, ma swa i ṣṣeḥḥa n bnadem, neɣ imi d lproduit-nni-nneɣ, tsemma national akken i s-qqaren. Bon, wacu lfayda i tesɛa tazart? Lɛali-tt, exemple, i la gencive, lɛali-tt i lcolon, lɛali-tt mliḥ mliḥ i lcolon, d lḥaǧa i la digestion akk en général. Bon, lɛali énergétique, ssneɣ-ak, i l'anémie, exemple, lɛali-tt mliḥ mliḥ. U mazal daɣen, wid ayen i neɛlem kan, u ncallah mbeɛd daɣen ad d-nernu, ad s-nxemmel la recherche mliḥ, i wakken ad nernu lfayda-ines akken ilaq. Lḥemdullah, nniɣ-ak tura imi tesɛa lqima, lɛibad akk uɣalen ɣer wakal-nsen, tteẓẓun, ba, yerna d ayen isehlen, tzemreḍ ad tqelɛeḍ zzeg-s yakan, teẓẓuḍ aseggas ad d-texlef. Kuni lḥemdullah, yerna tayi tamra mubaraka, irzeq-aɣ-d Rebbi, irzeq-aɣ-d Rebbi d nneɛma, yeɛni, lḥemdullah ya Rebbi. Bon, la région-nneɣ tezga-d à 1200 mètres ɣef lebḥer, d ayen imi teṣleḥ i tazart. I tazart, lklima d wakal-nni, ilaq mliḥ, mliḥ i tazart-ayini. Donc, nniɣ-ak lɛibad akk uɣalen ɣer ɣur-s tura. Uɣalen ɣer ɣur-s, tteẓẓun, ttɛeddalen, ttazzalen f iḥerqasen. Iwacu, tella la rentabilité deg-s tura, lḥemdullah. Bien sûr, xeddmen tidencin, xeddmen ṭraḥi, xeddmen kullec. U nessaram daɣen mreḥba yes-wen ɣer ɣur-neɣ, ad nxemmem un documentaire spécial f tazart n Bni Mɛuc. Akka? Aya, merci. Ihi akka, imahat ayen d-iḍerrun di Bni Mɛuc i tama n Bgayet, ad yili d lfal lɛali akken imezdaɣ n tmurt n Leqbayel ad uɣalen ar wakal-nsen. Akal i iɛeggcen imezwura ad uɣalen ar wakal yettɣiman d ahicur iseggasen-agi ineggura, ad uɣalen ar wayen d-yeggran deg wakal, ayen d-yeǧǧa ubiṭun. Belqasem Muḥend Saɛid seg Tizi Uzzu. Wayi d awren n ujilban, xaṭi, pardon, wayi d awren n yirden. Yirden, waki. Saḥit. Wayi d awren n ujilban. Jilban. Ajilban bu leqrun, c'est rare, si ufellaḥ-nni n ṣṣeḥra ad t-ixdem. Oui. Bon, toujours, bisa wayi d lmayis. Lmayis. Ayo, akbal. Wayi d awren n temẓin. Awren n temẓin. Tayi d timqeṭṭuft n temẓin. Amek i s-teqqarem kunwi? Timqeṭṭuft. Timqeṭṭuft. Llan wid i s-yeqqaren tigzert ujenwi, llan wid i s-yeqqaren, voilà. Wayi d seksu n temẓin. Seksu n temẓin. Wayi d seksu normal n smid. Zzit. Zzit. Amṭur. Azemmur quran. Amek i s-qqaren, amek? Amṭur. Amṭur. Kunni neqqar-as deg la région amṭur. Amṭur. Deg Bgayet akk i akka i s-qqaren amṭur. Bgayet wagi. Voilà. Bgayet neɣ Bwira? Awa, Bgayet. Winna iban. Dayini nesɛa tazart, la première choix. Nesɛa akka waya neɣɣar-as ajanjar. Voilà. Aberkan. Nesɛa tayisi la deuxième choix.